geldiniz. Bugün Juno ile birlikte çok eğlenceli bir iddiamız var. Hangimiz daha önce bitirecek şeklinde bir iddiamız. Fakat Juno şu anda çok heyecanlı. O yüzden onu daha fazla bekletmeden en iyisi biz bu yarışmamıza başlayalım. Juno hadi gel. Mama yiyeceğiz, gel. Gel kızım. Gelmiyor. Gel. Hadi. Gel buraya. Otur. Gel buraya otur. Oraya oturma, buraya otur. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Otur. Ağzının suyu ya şu anda. Otur. Bekle. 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 Seninki bu. Tamam mı? Ona göre. Bekle. Bekle. Başla. İmkanı yok benim burada ama. Babası da yok ya. Ayda benim kadar zor. Çok bakalım. Yavaş yavaş, tamam. Sen kazanırsın zaten. Şu diline şöyle atma tekleri bana da göstersene. Onunki bitti. Benimki daha iyi üstünden. Yavaş yavaş. Tamam. Ben kazandım zaten. 4 tane kalmış orada. Lafede. Bitti. Şimdi de benimkini yiyeceğim. Olmadı. Zaten muhtemel bir yenilgi bekliyordum. Bu yarışmada Juno kazandı. Şu anda benim bulduğum pilavıma da salça oluyor. Oradan devam etsin. Bu da ona öyle olsun. Arkadaşlar valla köpeğinize yarış yapmayın çünkü kesinlikle kaybedeceksiniz. Juno'ya afiyet olsun diyorum. Gel hemen. Otur. Gel. Tamam böyle otur. Karşılıklı bakışalım. Aferin benim kızıma. Evet, resmimizi Juno kazandı. Ben kaybettim çünkü benim mama kabımda daha bu kadar bulgur pilavı var. Onunsa mama kabı. Kendi olmasının üstüne benim bulgur pilavımdan biraz yedikten sonra şekli biraz da görüldüğü gibi tertemiz. O yüzden yarışmamızın galibini Juno ilan ediyoruz.
sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Yani Juno daha da eğlendi muhtemelen. Benim için birazcık bu şekilde yemek yemek işkence oldu. Çünkü hani onun gibi böyle bir şeklinde dil atamadığım için ben direkt böyle şeklinde içime çekmeye çalıştım. Ama çok da başarılı olamamışım görüldüğü gibi. Aslında bayağı da bir yedim ama yani. Gerçekten yedim. Juno sen bir şey soracak mısın? Bu galibiyetin karşılığında bir şey soracak mısın? Yok söylemeyeceksin. Ya ama yanıma gel, sen şurada birlikte konuşsak ne güzel olurdu. Gel buraya. Gel bakayım. Gel. Gel buraya. Gel. Arkadaşlar umarım izlerken videoyu eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Oh! Bekle. Yanlış anlaşılmasın. Çocuk sahibi olanlara lafım yok. Ama yani. Neden? Evet hadi bir ısırık al bakalım ya. Bak bakalım bir tadına. Bakacağım şimdi. Erken pes ettin ya. Daha bir güzel Abi çok... Ya benim sinirlerim Cuna bozdu ya. Benim sinirlerim Cuna bozdu yani. Normalde benim gibi taş kalpli bir kadın. Öyle mi? Tabii. Kimle evlendim lan? Benim de aşkım. Bekle. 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 Pislik yapacaksın. Bekle. Bekle. Hayır. Dur. Dur. Sabit dur. Sabit dur. Evet bakalım yeni müşterimiz geldi. Merhaba Tony. Evet bu sefer Tony'ye bir bayan bulacağız. Merhaba Tony. Bahçıvansın ve bir bayan arıyorsun. Futbolla ilgileniyorsun. Mavi gözlülerden ve kahverengi saçlardan hoşlanıyormuş kendisi. Evet şimdi sana hayatının aşkını bulacağım. Bu olur mu? Bak direkt yani renkli gözlü. Bu kahverengiden mi sayılıyor acaba sarıdan mı sayılıyor ya? Bilemedim ki. Acaba bu aşkın sonu hüsranla mı sonuçlanır?